Genuch hei! Nonni, tschö du Bitch! Nonni Kass! Muss ech hei all Kéiers den schäiss Aarbecht man? Jo, well weess de firwat? Well de verdammten Sabrina dat wëll. Oh, Nonni Kass! Sabrina, wat mëss de hei erëm mat de Käerzen hei? Nonni Kass! Ech hat genuch! Ech wäert, ech wäert einfach, ech wäert dech verloossen, Sabrina! Sabrina, wat hues du elo gemaach? Kuck, do sinn, do ass eng Hand hei! Knach, Blutt an, an, ass dat mäi Wäsch? Sabrina, du Bitch! Mann, du kanns Sabrina, du Aarschlach! Ass dat e Clochard? Ey, Penner, steh op! Ey, Mann, du kanns! Ey, opstoen! Ey! Du domme Fotz, sto op! Ass ganz hell hei, hä? Jo, dat ass natierlech hell, et ass moies, dass du, dass du du Oh, leck mol um Aarsch, mach dat direkt raus hei! Hey, bass du en Emo oder wat? Dat packt jo net mol den Herrgott hei! Ma hal d'Maul a sto op! Oh Merde! Oh, weess de wat? Oh Merde, hä? Ey, ey, ech hunn eng Fro, wat ass dat heiten fir e Schäiss? Wat ass dat heiten? Dat ass eng Hand! Ma dat ass meng aner Hand, dat ass meng drëtt Hand! Ma hal, hal d'Maul! Dat maan ech ëmmer mäin Aarschloch-Hand! A wat ass dat heiten? Jo, domadder hunn ech mäin Haus hei geschnitzt. Hei, kuck, wéi fënns de mäi schéint Duerf hei, mäin Haus? Dat ass echt, dat ass komplette Schäiss! Dat ass absolute geil Schäiss hei! Ech kommen mol eriwwer. Dat ass kompletter Schäiss! Looss mer mäin. Wat stéiers du mir hei a menger. Ech sinn elo hei scho 27 Deeg am Schlofen, hä? Da hinten ass mäi Gaart, du Aarschloch! Ass mir schäisegal! Verpiss dech, ass meng doheem, Mann! Dat ass mäi, dat ass mäi, dat ass mäi Gaart, dat ass mäi, dat ass mäi Proprietär! Dat ass mäin Haus, ech hunn net ofgezuelt, hä? Looss mech schlofen! Ey! Looss mech scho ni méi blécken, hä? Oh, wat ass de Blutt an de Auer? Dat ass deng Auer hei! Hä? Dat ass eng Auer hei! Wat ass dat heiten fir Schäiss? Jo, jo, dat ass eng Auer, dat ass eng Auer, dat ass eng Fou, hä? Mann, déi Koss! Gëtt mer duer. A looss mech schlofen, hä? Ey, wat ass mat mei Wäsch? Wéi war ass dat mei Wäsch? Trau dech ni méi heihin ze kommen. Ma, Mann, déi Koss. Ok, ech, ech hat genuch. Ech hat genuch. Ech wäert iergendeen ruffen. Unnormal, ey. Gudde Mëtteg, méi Dammen a meng Hären. De Ricky Jean-François hei vum rtl, de Fernseh. Haut de Moie gouf hei anscheinend vum Residenz vum Jack Swag de letzte Vampir gefonnt. A lo si mer hei a mir gi mol kucken, wéi et dem Jack Swag sou geet. Natierlech ass et mir scheißegal, Sabrina. Jo, si stierft eben, mir egal. Äddi. Jo, moien. Salut, sidd dir den, sidd dir den Jack Swag? Jo. An anscheinend gouf hei e Vampir gefonnt oder sou eppes. Ah jo, ech hunn dat d'Police, ech hunn d'Police ugeruff, jo. Ech hunn gesot, hei wär e Vampir, eng Persoun, deen e Clochard, deen einfach Leit friesst a mäi Gaart. Ech hu keng Ahnung firwat hien do ass. Dat ass näischt, dat ass näischt Interessantes do. Hien huet hien huet seng eegen Haus gebaut. Deen Drecksak. Jo, dir däerft gären erakommen. Mir kënnen och eng Interview maachen, wann der wëllt. An jo, gëtt awer richteg Spaass hei. Komm mir schnappen dee Wichser. Ma da komm mer gi mol mat der Kameracrew hei kucken ob mer deen eis fänke kënnen. Kucken wat hei zu Grond ass. Oh dir sidd awer zimmlech cool hei, endlech endlech geet dee Clochard fort. Wolle mer jo hoffen. Jo sou hien ass hei hannen an jo gesäit der hei hei sinn d'Käerzer. Do sinn eis Käerzen. An kuck do ass den Hond, kuck. Aha. Hei ech weess ech hu keng Ahnung wéi den Hond dat ass. Oh dat ass awer wäissen Persoun. Aha. Mir scheißegal. Ech sinn, ech sinn net, ech sinn net rassistesch. Ass do géinst Schwaarzer. Den Team ass lo hei am Tatort an ech mengen mir packen dat gutt u. Ma jo kloer. Jo jo, also. Ok dann, ech wäert lo heem goen an ech wäert, ech wäert probéieren mäi, mäi, mäi Schwäin vun der Fra ze verloossen. Schéinen Dag nach. An, ah jo, wann der, wann der gitt, dann so einfach Bescheed, ech, ech wëll eppes, ech wëll eppes zu ganze Lëtzebuerg weisen. An Cut! Fänkt hei e bëssi elo un ze reenen, ass perfekt hei fir Halloween. Gesäit een hei e Mörder ass passéiert an jo anscheinend, ech géif jo menken et misst d'Police um Fong kommen, mä jo ass um Fong egal. Ech mengen elo gi mer mol schellen a kucken ob mer net hei der Saach zum Grund fanne kënnen oder wéi man dat seet. Ok. Saker, jiddereen hei am Schellen hei. Unnormal ey hei. Hä? Wéi sidd dir dann hei? Ech sinn de Ricky Jean-François vum rtl. Jo ma duer. Ech hu kee gefrot, hä? Wie sidd dir? Ech si de Graf Dracula, hutt dir eppes géint mech? Am Fong schonn. Allez Messieurs, kënnt dir vläicht opman, da kënne mer diskutéieren, wat da lass ass. Et gëtt näischt ze diskutéieren. Ech schlofen hei säit 27 Joer, hä? An ech hat nach ëmmer sou eppes gesinn. Dat ass richteg Menscherechter, hä? An da geet och nach hei en Fënster, hä? Also dat ass net ze gleewen. Si ass raisonnable. Elo geet mer duer. Mä der Schäiss da fort, verpiss iech aus mengem, aus mengem Haus. Also dat geet mer net duer. Ech wëll, ech, ech wëll einfach gemittlech schlofen hei, hä? Geet mer dat op de Sak hei, hei verpiss dech an Aarschlach hei. Versteet der dat net? Anscheinend kann een mam Här Dracula hei net diskutéieren. Jo, no enger klenger Recherche hu mer erausgefonnt, dat ee vun sengen Schwächnechen anscheinend Kniewelek ass. Also lo, lo probéiere mer nach eng Kéier, a wann elo net raisonnabel ass, dann da gëtt et eng, he? Also richteg. Här Dracula! Ah, weider! Mat op! Firwat? Loosst mech schlofen, dir Saureporteren do! Ech ginn iech eng lescht Chance fir eng Diskussioun! Ech schenken är Chance! Dat geet mir duer. Mat den, mat den Auslänner kann een net diskutéieren. Ech muss et. Oh. Géi heem! Ah, dat ass schlëmm! Ah, Voilà! Et brennt a mengem, et brennt a mengem Maach! Looss mech eraus! Ah! Maacht keng Drogen an schéckt Auslänner heem! Sou, léift Publikum, elo hu mer et hei mam Dracula geléist an da kucke mer mol, wéi et mam Här Jack Swagger leeft. Ah, Monsieur Swagger. Ah. Also, mir hu lo e Problem geléist an ech wollt elo froen, wéi et mat Iech leeft. Ma ass zimmlech gutt. Ech hunn eng nei Produit. Waart, ech weisen de ganze Lëtzebuerg mäin neie Produit. Ok, pass op, pass op. Also mäin neie Produit, et heescht Ultra Batterie. Lauschter net no, der Schäiss! Alles Lügenen, alles Lügenen! Wat soll dat? Duracell, die Batterie des Manns. Spooky scary skeletons send shivers down your spine.